إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. НазиӀат сурат тафсир деш дара вай. Сурат долалуш АллахӀ маликашха, адамийн схьаэцарх а лаьцна дийцинчул тӀаьхьа, АллахӀ боху: цу дийнахь дегориг дегор ду, цу тӀаьххье кхин цкъа а дегор ду. Цу дийнахь дегориг дегор ду, ай, дуьххьара зурманча хӀуп аьллачу дийнахь. Муха чекхдер ду дуьнен тӀера дахар? Нах шайн белхашкахь хир бу. ХӀора шен гӀуллакх деш хир ву. Цхьаъ шен кертахь гӀуллакх деш хир ву, важа, масалан, базарахь мах беш хир ву, важа балха тӀехь кехаташ кегош хир ву. ХӀора адам шен гӀуллакхехь хир ду. Оцу меттехь цӀеххьанча дуьххьара зурманчу хӀуп эр ду. Хьан эр ду иза? Исрафил малико эр ду. Цо эр ду зурманчу хӀуп. Элчане, Ӏалайхиссалам, хаьттинера: хӀун ю и зурма? Дала цу дийнахь зурманчу хӀуп эр ду боху, ткъа хӀун ю и зурма? Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: маӀ ю иза, цу чу хӀуп эр ду. Масалан, уьстагӀниг санна маӀ ю иза. УьстагӀ корта болчу лахахь шуьйра хуьлу иза, ткъа лекхахь юткъа хуьлу иза. Хьалха дӀаяханчу заманашкахь массарна а дӀахазийта чӀогӀа мохь тоха лиъча, оцу маӀ буьххьехь Ӏуьрг доккхий, лекха хьала а волий, цу чу хӀуп алар, тӀаккха аз чӀогӀа хилар, тахана вай лелош йолу микрофон санна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, къематдийнахь шена чу хӀуп эр долу зурма оцу маӀах тарйина, цо аьлла: маӀ ю иза, цу чу хӀуп эр ду. ТӀаккха Исрафил и маӀ лекхча, дуьнен тӀехь мел верг, шен балхахь верг, кертахь гӀуллакх деш верг, доьзалца верг, ловш долу бераш, ша мел верг, и сийлахь аз мел хезнарг Ӏадор ву, ша волччохь са арадаьлла лийр ву. يصعق، يعني تخرج روحه، يموت مباشرة على الأرض. يموت مباشرة على الأرض. Ткъа 10 шо хьалха, 20 шо хьалха, 40 шо хьалха, 100 шо хьалха белларш, уьш шайн кешнаш чохь хир бу. Делахь дуьххьара маӀ лекхча, дуьнен чохь дийна болчарна хезар ду иза. Ӏадор бу уьш тӀаккха. Цундела аьлла цунах Ӏадош маӀ лакхар. Цул тӀаьхьа цхьа хан дӀаер ю, хьалхара а, шолгӀа а маӀ лакхарна юккъехь. 40 аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Делахь и хьадис дийцина волчу Абу ХӀурайрате хаьттинчу хенахь, 40 шо хир ду иза, я 40 бутт хир бу, я 40 де хир ду? Цо элира: ца хаьа суна-м. Элчано, Ӏалайхиссалам, 40 элира, ткъа хӀун ду билгал ца дира. Ткъа оцу хенан юккъехь АллахӀа догӀанаш дохкуьйтур ду, кешнаш чохь долу адамийн догӀмаш кхиош. ХӀунда аьлча хӀора адамийн дегӀ дахкалуш ду цӀоган даьӀахк йоцург. Жима даьӀахкан юьхьиг ю иза, букъ чаккхенгахь хуьлуш. Иза яхкалуш яц. Цу тӀера АллахӀа адам ша хилла долчу кепехь дӀахӀоттор ду. ТӀаккха кешнаш чохь церан догӀмаш кхиъна девллачул тӀаьхьа шолгӀа зурманчу хӀуп аьлла маӀ локхур ю. АллахӀа ма-аллара, цу дийнахь маӀ лекхча, стигалахь мел дерг а, лаьтта тӀехь мел дерг а Ӏадор ду, маликаш санна Ӏадор ду. АллахӀан лиънарг воцург. Цул тӀаьхьа юха а маӀ локхур ю. ТӀаккха царна гур ду къематде дӀахӀуттуш. ШолгӀа маӀ лекхча, миллион шераш хьалха белларш, хӀинца дуьххьара маӀ лекхча белларш юханехьа гӀовттор бу. Цара эр ду: ма дакъазалла ю вайна, мила ву хӀокху кешнашкара тхо гӀовттийнарг? Къинхетамечу АллахӀ хир ду баьхнарг ду-кх хӀара, бакълуьйш хилла-кх и бахкийтина пайхамарш. АллахӀа хӀокху аятехь боху: цу дийнахь дегориг дегор ду. Ай, дуьххьара маӀ лекхча хир дерг ду иза. Цул тӀаьхьа 40 дӀадаьлча, вайна ца хаьа иза, 40 шо ду, я бутт бу, я де ду, дика хууш верг АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа кхин цкъа а дегор ду. Ай, шолгӀа маӀ локхур ю. ТӀаккха дерриге халкъ гӀаттор ду. Хьалха белларш, тӀаьхьа белларш. Дика ду. Цул тӀаьхьа хӀун хир ду? Нах хьалагӀовттийча, кхерамазаллехь болуш хазахеташ самукъадаьлла хир буй? АллахӀа боху: церан дегнаш цу дийнахь дегор ду. Ай, кхерабелла дегнаш дегош хир ду церан. ХӀораммо бохур ду: АллахӀа гӀовттийна-кх вай, хӀинца хӀун дийр ду? Со сайн деца-ненаца дика ма вацара. Кхечо эр ду: ас хӀун дийр ду, со зина лелош ма вара. Вукхо эр ду: со марха кхобуш, ламаз деш вара, амма ас цу тӀехь ледарло ярна и къобал ца хилахь, ас хӀун дийр ду? Ша верриг кхоьруш хир ву оцу къематден кхераман. Цундела боху Дала: церан дегнаш цу дийнахь дегор ду. БӀаьргаш хир ду церан охьадахийтина хьастаделла, ай, Делах кхоьруш хьастаделла охьатаӀийна. Цара эр ду: «Хьалхалерчу суьрте юхадерзор долуш ду те вай? Ай, деллачул тӀаьхьа дуьненан дахаре юхадерзор ду те вай?» Хьафира дахар бохург ду. Цара эр ду: «Хьалхалерчу суьрте юхадерзор долуш ду те вай, вайх яхкаелла даьӀахкаш хиллачул тӀаьхьа?» Къурайш алара иштта: «Хьекъале хӀума дуй, деллачул тӀаьхьа вай дендийр ду бохург? Яхкаелла йолу даьӀахкаш денна муха йийр ю?» Яхкаелла, атаелла, чан хилла дӀаяьлла йолу даьӀахк денйийр ю боху ахь? Хьекъале хӀума ма дац иза. Иштта алара цара элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу аятехь АллахӀа ма-аллара: «Тхуна масал даладо Цо, Шен кхоллар дицдина. Цо элира: „Хьан денйийр ю яхкаелла даьӀахкаш?“ Ахь дӀаала, я Мухьаммад, дуьххьара кхоьллинчо денйийр ю-кх иза. Массо а кхоьллинчух дерг хууш ву иза». Кху аятехь боху Дала: «Вай юхадогӀуьйтур ду, вайх яхкаелла даьӀахкаш хиллачул тӀаьхьа. Нагахь иза иштта далахь, вайна ма эшаме ду-кх иза». Иштта алара къурайшийн тайпана охӀлано. ТӀаккха АллахӀа жоп делира царна тӀаьхьадогӀучу аяташкахь. Уьш тӀейогӀуш дарсехь дӀадоьшур ду вай, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум.